Sia aw, 2008 kumin piangthak ing. 2009 kumte India lamah sum zongin paito in, 2012 ciang hong ciahsukin Malaysia lamah paisuak hi. Malaysia ka tunteh ka kithuahpih pawlkhat tawh nuamsa in Pasian deih loin ka gamta kha hi. Tua bek hi loin na kisem ahihna tawh kizui-in nasep mah ka hanciam a, biakinn ah ka tung ngei kei hi. Tua hangin kei le kei ka lungsim sungah ka kingaihsut thu in ka pianthakna man lo hi ci-in ka kingaihsun hi. Hih tawh kisai-in Lai Siangtho tungtawnin nong gen ding lunggulh ing. Thu sau zezen in ah, ahi zongin ah hih tengah ka pianthakna man lo hi ci-in kei le kei ka kingaihsut ing. Ka nuntak zia hi dan hi ci-a hong gen ahi hi. Tua hi-in hih thu i et ciangin ah, thu neu thum in ah sehsuk leng ut ing. A masa penpen in ah, pianthakna man i cih bang hiam? A man pen ka pianthakna man lo hi inteh ci hi. Tua hi leh pianthakna man i cih bang hiam cih kikum lehang, pianthakna man thei lehang, ama pianthakna man le man lo cih kithei ding hi. A nihna ah piangthak khin pipi Pasian deih loin ka gamta kha hi, a hi thei mah diam cih. Tua ahih manin tua zong thu nihna kikum ding a, thu thumna ah piangthak pipi biakinn tung ngei lo cih bang a om thei diam cih hi ding hi. Amah pen piangthak ci, biakinn tung ngei lo. Tua i cia pianthakna man, pianthakna man lo hi inteh a ci. A zenzen a pianthakna a man hileh biakinn tung ngei lo cih dan a om thei diam cih, dotna ahi hi. Tua hi-in a masa, hih thum teng lakah a masa pen en pah lehang. Pianthakna man i cih bang hiam? Pianthakna i cih pen Lai Siangtho a huamin en in ah, a tom thei penin ci lehang, Jesu Khazih kei tang dinga hong si. Jesu Khazih pen ka Honpa, ka Topa in ka santeh, ka upteh, kei a piangthak hi ing cih tua Lai Siangtho tungtawna, i theih pianthakna ahi hi. En tua bangah i cih ciangin ah mi tampi takten zong um khawng ci ziauziau hi. Um cih ciangin ah Jesu bek kei hong tanpa, kei hong gumpa, amah ka Topa, amah kei tang dinga si a, kivui a, a thokik pa, ni khat ni teh hong pai kik ding pa, amah bek ka Topa hi, ci-a i up leh tua i upna tungtawnin ah Pasian dang, milim dang bia nawn lo, Pasian dang nei nawn lo in ah, amah bek a thupisak ding, amah a nuntakna hong pia pa ahih manin ah amah bek it a i neih ding cihte tawh hong kizom to ding hi. Augustine bangin ah hih pianthakna tawh kisai a gen ciangin ah, a man bang ci bangin ah tom gen, a tom penpen in ah hih hi ci-in ah gen ngei hiam cih leh, pianthakna pen tom thei penpen hih bang ahi hi. I it kilaih hi ci hi. I it kilaih. I pianthak ma in ah i it pen tam mahmah, i ngaih tam, i deih tam, thupi i sak tam, i lunggulh tam, mawhna tuamtuamte it ngai kheng lah, nusia zo lo, nuamsa, mawhna sungah bual nuamsa, la kisuang khol lo, ahi dinga tuat in, ahi ding beka tuat lo in ah, hih beh toto lai. Tua sungah mawhna sungah kibual in tuate nuamsa. Mawhna it, mawhna i pianziate it nuamsa ci ahi hi. Ahi zong i pianthak ciangin ah, i it hong kilaih a, Pasian ki-it in, Pasian tawh kithuah nuam kisa in, Pasian tawh kikholh nuam kisa in, Pasian deihte kideih thei in, Pasian deih lohte kideih lo thei in ah, i it penpen Pasian hong hi ta hi ci-in ah gen ngei hi. A tom thei penin ci leng kei zong tua mah hi sa ing. Topa Jesu in ah, na Pasian, na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh, na hatna khempeuh, na hihna khempeuh tawh na na it in, tua khit ciangin ah midangte, ahih kei leh na vengte na it in ci-in ah thukham khempeuh tua tawh, a tomin ah hong hial bawl hi. Pasian, i hihna khempeuh tawh Pasian itna ahi hi. I hihna khempeuh tawh Pasian i it theih nadingin ah Pasian hong itna i theih phot kul a, i san phot kul hi. Pasian hong itna, amah hong it masa pen ahih ciangin ah maw, a Johan in ah hong gen ahi ve. nang kong it hi, bang hang nang kei nong it masa hi ci. Pasian pen hong it masa hi in, tua hong itna i san lo a, ama hong itna la kitel thei lo, la kingah thei lo. Tua Pasian hong itna i san ciangin ah, aw, hih zahta hong ki-it maw ci-in, hih zahta hong it pa en ki-it thei, ki-it kik thei hi. Itna hi cih theih ahi mah hi. Johan masa lian 5 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na neih lam uh na theih nading uh le Pasian Tapa min na upsuak theih nadingun hih thute kong gelh zo hi ci. Tua hi in Pasian Tapa min a umte, a min cihte a mi, ama i hihna, ama i hong sepsak khempeuh ahi, amah i upna maw. Pasian i Tapa min a um note in nuntak tawntungna na nei uh hi, na neih lam uh thei ta un ci ziau hi. Pasian Tapa min a um. Pasian dang a nei tampi takte in gentehna in ah, milim biate kiang bang pai lehang, Jesu Khazih in ah, a nuntakna hong piakhia hi, hong it hi, mawhna sung pan hong gumkhia hi, amah na um hiam ci leh, um mah, um mah, amah mi hoih khat hi. Tua bangin ah si na cih vua leh zong a hi kha mah inteh, um mah ing. Ken tun hih Pasian zong nei, hih Pasian zong nei, tun Pasian khat neih beh hoih ei cih hong cihsan lel uh hi. Jesu Khazih Pasian Tapa upna cih tawh kisai ah, amah bek hong gumpa, amah bek i Topa ci-a i up ding hi a, Pasian dang up ding hi nawn loin, milim dangte up ding hi nawn, milim up ding hi lo a, Jesu Khazih bek up ding ahi hi. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na neih lam uh thei un. Tua na theih nading uh hih lai hong gelh ka hi hi ci hi. Tua hi in Jesu Khazih um, bang a bang um, vantung pan hong kumsuk a, mawh nei lopi, ei mawhna teng aman mawh lawh tawi in, ei tang ding, kei tang dinga hong si in, kivui in, thokik in, vankai ni khat ni teh hong pai kik ding ahihna um. Amah bek hong gum thei pa ahih lam um. Amah ka up cianga, aw, amah bek kei hong gum pa hi ve leh, amah tun kei ama hi ta ing ei, amah ka Topa hi ei, i cih theihna pen upna ahi hi. Tua i cih theih kei leh upna hi lo a, theihna maimai, zakna, zak bang a hisakna maimai ahi hi. Tua hi in a diakdiakin ah, hih tengah Pasian Tapa min a um note nuntak tawntungna na neih lam uh thei un. Na upna vual in nuntak tawntungna a nei, a piangthak, pianthakna man cih ding hi pah hi. Ahi zongin ah, amah zong um a, a dang zong um a, a dang zong um a, i hih leh tua pen amah bek upna hi lo a, milim biakna nam khat hong suak lel ahih manin ah pianthakna man lo hi ding hi. Tuhun ciangin ah mi tampi takte in ah, thangah pakna a lam henhanna khawng pianthakna a sa om hi. Khuasik multho hanhan kei in ah tua cianga khawng a dip khawng kua in, ahih kei leh a khasiat khawng suak, tua pen pianthakna a sa om hi. Crusade kibawlna khawng a pai in ah, ta mai-ah va kap kei in, khut bang va lamto kei in ah, khitui tua luang ziahziah, tua pen pianthakna a sa zong om hi. Pawlkhatte leuleu in thu ngen in ah, a thungetna uh pen amau nget dana kidawng ahih mana piangthak a kisa, tua pen pianthakna a sa zong om hi. Pianthakna ahi lo pipi pianthakna a kisa tam simsim om ahi hi. Ahi zongin pianthakna i cih Lai Siangtho hong gen pianthakna bang hiam cih leh, Jesu Khazih Pasian Tapa upna a bang um, i mawhna khempeuh hong puaksak a, ei tang ding amah si a, kivui a, a thawhkikna, ni khat ni teng pai kik ding um. Amah pen i upte, amah i nuntakna hong leipa, ei amah ahi ta i cih, amah pen i Topa a, amah sang. Tua pen upna, Lai Siangtho hong gen upna hi a, tua in i up a leh a piangthak hi hang cih tua a masa penpen in i phawk dingin gen nuam hi hang. Tua banga piangthakte, Roma a lian 8na sungah a neu 14 pan hong sim leng. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha in a makaih mi peuhmah Pasian tate ahi hi ci. Tua banga Jesu Khazih a umte, Johan a lian 1 neu 12na ah, Tapa a um mite in ah nuntak tawntungna a nei uh hi. Tapa a um mite Pasian tate cih theihna thu, ahih kei leh Pasian tate suahtheihna thu a ngah uh hi ci. Tua hi in Tapa a umte Pasian tate suak. Tua Pasian tate pen Kha Siangtho in makaih hi ci hi. Kha Siangtho in hong makaih kei leh, mawhna peuh in hong makaih in tua sung peuh a nuamsa a kibual a om i hih leh, Pasian ta, Tapa a um nai lo, a nei nai lo hi hang cih tua i kiphawk ding thupi hi. Tua hi in Pasian Kha in a makaih mi peuhmah Pasian ta ahi uh hi. Sila hong suaksak kikin a hong lausak ding kha a ngah na hi kei uh a, ta hong suaksak kha na ngah uh hi ci. Ta hong suaksak, Pasian ta hong suaksak kha. Tua kha in Abba, Pa aw hong cisak hi. Tua hi in Pasian tate Kha Siangtho in makaih. Tua a makaih Kha Siangtho in a nuai a simsuk lehang teci pang ci maw. Ei i pianthakna Kha Siangtho in a teci pang, koici banga teci pang, i nuntakna pana teci hong pang hi a, nuntakna kilaih. Dena i gen, itna kilaih. Mawhna it kim lai, it nawn lo, Pasian it ta. Hih na dangte thupi a sa lo mahmah kim lai, Pasian thupi sa pen ta. Tua banga itna kilaih. Tua hi in tua pen Kha Siangtho i teci pankhiatna i muh theih, i zak theih, i muh theih Kha Siangtho teci panna ahi hi. Tua banga Kha Siangtho in a piangthakte makaih, a makaihte pen piangthakte, tua a makaihte i nuntakna tungtawnin a teci panna kimu a, tua teci panna a om kawmkawm mah in tua Pasian i Kha Siangtho i makaih mite in a Pasian pen Papa ci thei hi, Pa aw ci-in sam thei hi ci hi. Pa aw ci-a i sap theihna pen Jesu Khazih Topa hi, a Pasian Tapa pen ka Topa hi, amah tawh pumkhat suak ing ci-a upna tawh amah i san cianga Jesu Khazih tawh pumkhat suak ahih man tua hangin Pa Pasian i tate a suak thei i hi hi. Roma a lian a nuai-ah a neu 16na, 17nate simsuk leng, tate i hih leh innluahte i hi a, Pasian innluahte le Khazih tawh innluah khawmte i hi hi. Khazih tawh i thuakkhop takpi le amah tawh minthanna i ngahkhawm ding hi ci hi. Roma a lian 10na bangah zong bang ci, a lungsimah um, a kam tawh pulak hi a, tuate pen Jesu in Topa hi ci. Pasian nasepna lo tawh, Kha Siangtho nasepna lo tawh Jesu pen Topa in kuaman sang lo, Topa in kuaman um thei lo. Tua hi in pianthakna i cih pen Jesu Khazih upna ahi hi. A bang um, hong gupkhiatna um, amah bek Topa ahihna thei le um sang, tua pen pianthakna hi a, tua banga piangthakte Kha Siangtho in makaih in, Kha Siangtho makaihna tungtawnin amau Pasian pen Papa ci thei uh a, tua banga nuntakna a nuntakna uh ah Kha Siangtho in ah amau sung panin teci pangkhia hi. A luinate kikhelin a thak piang hi. Nidanga deihte deih nawn lo, nidanga thupi a sakte thupi sa nawn lo, a it kilaih ta hi. Kikhelna zong a om hamtang ding thupi hi. Bang hang, mi thak i hih manin ah kikhelna thak a om ding ahi hi. Tua hi in piangthak khin pipi Pasian deih loh kigamta ta thei hiam? I pianthak khit hang Topa Jesu i muh mateng bel perfection ci, mawh nei lo, mawh nawn lo ngiat a om dingin bel kilamen kei ni. Tua mun tung nai lo hi hang. Mawh bel mawh. Ahi zongin ah mawhna pen mawhna mu thei in ah deih nawn lo, nuamsa nawn lo. Thu umte le thu um lote kikhaih, i kilamdanna pen bang hiam cih leh, thu um lote in mawhna pen mawhna mu khol lo, phamawhsa khol lo, nuamsa. Thu umte i hih leh mawhna pen mudah, siangthona, siangtho cia mawh thei nawn lo zah dong i tun nai loh hang, tua mawhna mudah i cianga pel, ahih kei leh nusia, siangthona lam ah kalsuan, tua pen piangthakte i ngeina ahi hi. Tua hi in ah Pasian deih loh lama gamta a, tua sungah nuamsa i kibual leh piangthak nai lo hi zaw kha ding hi hang. Piangthakte ahih vua leh a mawhkhak uhte zong kisuang uh a, a mawhkhak uhte nuamsa loin Topa zuanin Topa kiangah mawhmaina ngen uh hi cih Lai Siangtho tungtawnin i muh theih ahi hi. A thumna ah piangthak pipi biakinn tung ngei lo cih bang om thei diam? biakinn nuam a sak kei leh hih pa pen piangthak lo hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh a sungah Pasian Kha om hi leh, Pasian Kha a omna piangthak dangte a kibatpihte lak nuamsa ding a, a kibatpihte tawh kipawl nuamsa ding hi. I pianthak ciang Jesu Khazih i pumpi nate i hi hi. I pumpi nate hihna sungah nuamsa kei lehang, paikhia lehang ei pen a si, ahih kei leh tua pumpi nate hi nawn lo cih hi a, pumpi na kim lai ama pumpi nate kiangah nuamsa lo cih pen om thei lo hi. Ngasate ui tawh kikhawl thei lo hi. Bang hang, a dan uh kibang thei lo. Tua hi in piangthakte pen piangthak lote tawh nuamsa cih bang pen, a piangthak lo nuam a sakpihte tawh a kibat zawk man hi kha ding hi. Ngasate in ah, ngasate mah tawh nuamsa in tui sungah om in ah, kikhawl uh hi. Uite in zong uite mah tawh nuamsa in tua bang kikhawl uh hi. Sialvom le sialvom kingai hi. Tua hi in Pasian Kha i sungah hong teng taktak ahih leh, Pasian Kha a nei dangte, Jesu Khazih pumpi nate i cih a, pumpi khat i cih a, i pumpi khatpihte, Pasian Kha a nei dangte tawh ki-it ding hang, kikhawl ding hang, tuate tawh nuamsa ding hi hang. Tuate tawh nuam i sak kei a leh piangthak nai lo hi zaw kha ding hi hang cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah, piangthak khin nungtolh cih pen om thei mah hi. Mawhna bawl in ah kisik kik pak lo cih zong om thei mah hi. Ahi zong tua bang mawhna a bawl ciangin ah, mawhna pen mawhna banga a mu hi a, a kisik, a zuankhia zo nai lo, a kitomkhia zo nai lo bek ahi hi. Topa i Pasian i ta a sungah Kha Siangtho om ahih manin ah mawhna a bawlte nuamsa lo. Bawl kha, bawl kha, a hiang kisuangin nuamsa lo. Tua pen piangthakte ngeina hi a, a nungtolh phial uh leh zong, a tua a nungtolhna sung uah nuamsa lo in ah, hong kilehkik sawm teitei. Pasian hun a piak leh hun kileh, hun a piak kei a, hi mahmah ki-ithat mai ning i ci a, hong sihsak leh zong a tua a tuam ci ni. Korintu masa lian 5na sung bang tua dan om hi. Ahi zongin, piangthak kici napi, mawhna sungah kibualin, nuamsa in kisuang beek loin om a, biakinn na tun ngei kei leh piangthak lo hi teh. Nih vei, khat vei na suah kik kul hi, ahih kei leh hong kisuahsak kik a kul hi. Kha Siangtho in ah hong pianthaksak loh a phamawh hi. Kha Siangtho in koici bangah hong piangthaksak? Mosi in gamlak a gul a khai bangin ah mihing tapa kikhai hi. Tua mihing tapa, Pasian tapa a um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna ngah hi. Jesu Khazih a umte in ah nuntak tawntungna ngah, a umte piangthak hi. A bang um? Jesu Khazih Pasian tapa vantung pan hong kum, ka mawhna khempeuh hong puakkhiatsak, kei tang dinga si, kivui, thokik, van kah hong pai kik ding. Aw, amah kei hong gumpa hi veleh, ka thei veleh, ka um veleh, kei hong gumpa hi in ka um veleh. Aw, kei hong neipa amah ka Topa hi veleh ci-a i upna hi pianthakna. Tua hileh mawhnate i deih nawn kei dinga, i sunga hong teng Kha Siangtho i deihna zui-in kha gahte i gahkhia ta ding hi. Tua hi in ah nun in hi, i hihna luite kinusia dinga, hihna thak i ngah i kalsuan ding hi. Tua mah i kalsuan theih nading i lungsim pan i kikhel kul a, i lungsim ci ni in ah, pawlkhatte i lungtang a ci zong om ni in ah, a kikhen thei tuan kei in ah, i lungtang zong bangmah a ngaihsun thei hi tuan kei in. Ahi zongin ah, i up, ahih kei leh i it a kikhel loh a phamawh hi. Upna Lai Siangtho i hong gen bangin ah Jesu Khazih um lehang nuntakna thak a kingah hi a, a luinate kikhelin a thak a piang ahi hi. Topa in i tan ciat ding hisak ta hen.